Terus Yesus ngongkon murid-murid-Nyo untuk naek ke perau, terus belayar ke seberang danau, sementaro Dio ngongkon wong banyak tu pegi. Abis tu, Yesus bedoa dewekan di pucuk gunung sampe dalu. Sementaro tu, murid-murid Yesus lagi ndayung perau, tapi sampe dalu dio wong cuman sampe ke tengah danau. Dio wong ndayung dengan saro nian, soalnyo angin kenceng ngarahke dio wong. Sehabis Yesus bedoa, Dio pegi nyusul murid-murid-Nyo. Dio bejalan di pucuk banyu ke perau dio wong. Murid-murid-Nyo ketakutan pas nyingok Yesus, karno dio wong pikir lagi nyingok antu. Yesus tau amen dio wong ketakutan, jadi Dio ngomong cak ini, "Jangan takut, ini Aku." Uji Petrus ke Yesus, "Guru, amen itu Kau, kongkonlah aku dateng ke Kau, mugolah harus bejalan di pucuk banyu." Laju Yesus ngongkon Petrus, "Datenglah ke sini." Laju Petrus turun dari perau, terus mulai bejalan di pucuk banyu ke arah Yesus. Tapi pas baru bejalan dikit, dio ngalihke pandangan matonyo dari Yesus, terus mulai nyingok gelombang samo ngerasoke angin kenceng. Laju Petrus ngeraso takut, terus mulai tenggelem. Pekiknyo, "Guru, selamatkelah aku!" Yesus ngulurke tangannyo, terus megang tangan Petrus. Laju Dio ngomong cak ini ke Petrus, "Oi kau yang kurang pecayo, ngapo kau dak pecayo amen Aku pacak nyago kau supayo tetep selamat?" Pas Petrus samo Yesus naek ke perau, angin langsung berenti, terus banyu jadi tenang. Murid-murid-Nyo takjub nian. Dio wong nyembah Yesus, terus ngomong ke Dio cak ini, "Iyo nian, Kau ni Anaknyo Allah."